Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Tiqpov aqnav ngoeq yoer lar mae, tiqpov aqnav nuishar lar mae, tiqpov aqnav yawduir caer bymr mawf mae, noeqtaq lof-aer maqpyeuf ler mirnae, tiqyawf taef jawr-ir mawf mae. Aqjeq laer ghae-eu kawvni, nawr jaqlaer laer maqbof khawf, tsaqcawq dzae-ir. Uqyaer yaer keuvle khawf, nawr-anr taeq yawq noeqshaq jeq keuvle khawf, tiqkhaq taef mae. Miqyaer-anr bae ghoe-awr nuishar-awq ni. Tiqpov aqnav ngoeq yoer lar mae, tiqpov aqnav nuishar lar mae, tiqpov aqnav yawduir caer bymr mawf mae, noeqtaq lof-aer maqpyeuf ler mirnae, tiqyawf taef jawr-ir mawf mae. Aqjeq laer ghae-eu kawvni, nawr jaqlaer laer maqbof khawf, tsaqcawq dzae-ir. Uqyaer yaer keuvle khawf, nawr-anr taeq yawq noeqshaq jeq keuvle khawf, tiqkhaq taef mae. Miqyaer-anr bae ghoe-awr nuishar-awq ni. Yawmyaq pov ghaq bala mae, suqsaq-eu mirnae, jan yawqdzer Miqyaer-anr bae aqyawf lafkhoer-aq nae yawr. Jaqlaer laer maqbof khawf, tsaqcawq dzae-ir. Uqyaer yaer keuvle khawf, nawr-anr taeq yawq noeqshaq jeq keuvle khawf, tiqkhaq taef mae. Miqyaer-anr bae ghoe-awr nuishar-awq ni. Jaqlaer laer maqbof khawf, tsaqcawq dzae-ir. Uqyaer yaer keuvle khawf, nawr-anr taeq yawq de, noeqshaq jeq keuvle khawf, tiqkhaq taef mae. Miqyaer-anr bae ghoe-awr nuishar-awq ni. Miqyaer-anr bae ghoe-awr nuishar-awq ni. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv deuq-aq, Kalizaq armur lafkhoer Yeqsur nae mr laer maeq-awr, mr maeqnaeq yaf-eu deuq, iqnan aqdui dawqtsuif yawmuiq-aer siqnya-awr mr-eu tsaq mae. Gar heudeuq-aq, jan-eu Kalizaq deuq Yeqsur nae khaertaq yaf-eu lof-aer yamr-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq yanr janr-eu lof-aer maqya janr-a. Nuima saflar lafkhoer jan-eu myavni anr-awr mawrlar nyani mrdov laf-euq saflar paw taf-eu jeq, shiqshaq jir paw mrmawr-eu jeq pyeuf-eu mae. Heu-aq, Yeqsur nae aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr jeqhuq mr maeqnaeq yaf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-aq, aqyawf mirtsaq khoertav tiqkhaeq jawr ngae, aqyawf kamq shir-eu dawqpae paelar ngae, uqcif tiq mir-aq, aqyawfmaf ciqhawq dzaqluf ngae, Yeqsur kaqmur yur-awr, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awr, kaqmur ngawqpyaeq-awr aer-eu, Heu-aq, ngaq-euq ghawrmawr ma. Khaeq, yawqghaq navluf tiq ghaq arcuiv arcuiv-aer yurdzaq-awq laer aer-awr, zaqlanr deuq-anr bif mirnaeq-awr bidzaq-euq mae. Kaqmur bidzaq ghaq nar, aqgaf jav uir danq-eu naqbo par ciq-awr, Miqyaer-euq guiqlanq-anr par jaceuq-awr, zaqlanr deuq-anr ciqnaeq-awr paraer-eu, Heu khawf nawmaf yawqghaq navluf dawr-awq. Heu-aq, dawqma sarjax-anr taf-euq ngaq-euq siq ma. Tsawrhaq ghawqmyani-euq iqbax pyaeqnaeq nyani ngaq-euq siq bi yoerle ma laer aernaeq-eu mae. Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr mr maeqnaeq yaf-eu heu, iqnan aqdui khawf yamr-eu jeq pyeuf-eu mae. Gar heu khmq aqmyan keuvni yamr ta laer aer nar, aqyawf tiqpov parya Kali ngae keuvni mr laer Yeqsur nae khaertaq yaf-eu gar tiq mq pyeuf-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, ircuf shawr-eu garkawv khawf, Yeqsur khaertaq yaf-eu mae. Aqyawf-anr janlar nar, janlar-eu deuq-anr ircuf shawr naeq laer khaertaq yaf-eu mirnae, Yeqsur-anr janlar nar, ircuf shawr-eu tsaq mae. Teumirnae, Yeqsur-anr jeqhuq janlar-euq tsawrhaq deuq, Miqyaer gar mr yaf deuq, kharjan lar-euq tsawrhaq deuq-anr ircuf ya shawr naeq-eu mae. Teumirnae, gar heu khmq-aq, Miqyaer-euq gar mr yaf deuq yamr-eu jeq pyeuf mae. Tiqyir sar-iq tiqyir, Yeqsur maqyaf Kali nmr kaq keuvni kharjan lar-eu deuq-anr teulof-aer yamr naeq-eu mae. Maqkuv yawhuiq 16 yawnyir 15, yawhuiq 16 yawnyir 15 hawr-eu 16-anr hawsher. Yeqsur zaqlanr deuq-anr heulof-aer khaertaq yaf-euq mae. Aqkar nar, nawmaf mirtsaq heu khoertav doeni-anr ir-awr, tsawrjeuq dawqtawvluf-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq maeq-ir-awq. Ngaq-anr kharjan lar-eu tsawrhaq deuq-anr ircuf shawr naeq-awq. Aqyawfmaf kakhof-eu jeq ya taef-a laer aernaeq-euq mae. Nyiq jeq tiqjeq, Yeqsur nae khaertaq yaf-euq lof-aer ghaqkhaer deuq mr-euq mae. Beqtuvluv tsawrhaq armaf mafma uiqle-awr, Beqdeqgordeq bawq-iq ghae-eu gar heulof-aer maeqnaeq-euq mae. Miqyaer nawmaf-euq iqbax pyaeqnaeq nyani, nawmaf yawqhar yawqha-euq iqbax noeqpov-awr, Yeqsur Kali-anr khageuf-awr jan-awr, aqyawf-euq tsawrmyanr uqmov ircuf shawr-awq. Nawmaf khoerlof-aer janr nar, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer yanya taef-a. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf-anr Yawsanr Miqyaer bif ma laer Miqyaer nae Yeqsur-anr aertaq yaf-euq dawqma sarjax khoerdawq, nawmaf-euq gharduq khawf ngeur, nawmaf-euq zaqdeuq-euq gharduq khawf ngeur, garmanr kaq gar jawr-eu tsawrhaq deuq dawqtawvluf-eu gharduq khawf ngeur mae. Aqdui-euq Sanqpaq Miqyaer-anr kharshar-eu tsawrhaq dawqtawvluf-eu gharduq khawf ngeur mae. Nymq-mr nae aqkar ba keuvni, Yeqsur tiqpov parya Kali ngae keuvni jawrluf-eu tsawrhaq deuq dawqtawvluf-eu gharduq khawf, aertaq-eu jeq pyeuf mae laer, Beqtuvluv yawkhav-aer maeqnaeq-eu mae. Khoeruqtaf, Beqtuvluv dawq ghawqmyani ngaeqngaeq-aer maeqnaeq-eu lafkhoer aer-eu, Heuzir-aq, nuima ghofdui dui-eu mae. Nawmaf yabuq-ir ni laejae-awq laer aer aer-aer, yawkhav khav-aer ghaq bifnaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, arkhu-euq zir-anr jawr-eu tsawrhaq deuq taef-aer nuima ghanr-eu maqngeur-a. Nymq-mr aqdui-euq zir-anr jawr-eu tsawrhaq deuq ngar dzaeq par ghanr dzaeq gar dur-eu mae. Miqyaer dawqkawq arnavni maeqnaeq khawf, naqpaf naqbawr tur-eu laer-aq, yama naqbawr-anr kuiqcaev-eu yama-anr maqgaq le gar dur-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, khoerngae nan ghaqkhaer Beqtuvluv yawkhav-aer ghaq bif bif-aer maeqnaeq ngae, tsawrhaq ghawqmyani Yeqsur-anr janlar-awr, ircuf shawr-euq tsawrhaq 3000 ghaq byan-eu mae. Khoer 3000 ghaq zaqlanr deuq naeq-aer aqyawfmaf-euq armur lafkhoer gawfler-euq mae. Smr jeq tiqjeq, Yeqsur-anr aqdir jan-eu deuq gar mr-euq mae. Ghaqkhaer yawhuiq 8 yawnyir 5, yawhuiq 8 yawnyir 5-anr hawsher. Pirlirpuv khawf, Saqmaqliv meuq-anr ir-awr, Kali-euq garkawv maeqnaeq ir ngae, tsawrhaq ghawqmyani Kali-anr janlar-awr ircuf shawr-eu mae. Tiqnan-aq, Aerdaq Yawpir mirkhanq-euq gar yawhuiq mr-eu tiq ghaq, Yeqlursaqlaeq meuq-anr guiqlanq sharler-euq manqlav lawq-anr jeq-awr, Jarlif guigui-aer ghofle luf-eu garpaer Pirlirpuv tanqpuq ir-awr, aqyawf-anr Yeqsur-euq garkawv maeqnaeq ngae, Yeqsur-anr janlar-awr, garpaer irluf ngae, garma gardzer ircuf danq-eu mawr-awr, ngaq-anr ircuf shawr naeqlaf laer aerngae, nawr nuima lafkhoer keuvni jan nar, shawr naeq nya taef-a laer aerngae, ngar jan ma laer aer-eu mirnae, Pirlirpuv aqyawf-anr ircuf shawr naeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yawsanr Miqyaer nae Pirlirpuv-anr khaer-awr, tsawrhaq khoerghaq ghofle-eu garpaer-anr khaerghae-awr bi loq ir-awr, bimaeq naeq ir-euq mae. Aqyawf Jarlif guigui-aer ghofle luf-eu khawf, aqyawf guiluf-eu Jarlif khoerdeuv-euq dawqtsuif aqyawf maqghov shaw nya. Teumirnae, Jarlif khoerdeuv-anr nae danqbae-awr, Pirlirpuv Yeqsur-euq garkawv yawmuiq-aer maeqnaeq shaw naeq ngae, Kali-anr janlar-euq mae. Teumirnae, gar yawhuiq mr-eu tsawrhaq teughaq laqkhaq caertavni Kali-anr janlar-awr, yawqha-euq mirkhanq-anr ghofkeuv ir-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ircuf shawr-eu jeq, ngar Kali-anr aqdir jan ma laer lafkhoer paw-eu jeq lafnyir paw bimawr lar-eu mr-eu jeq pyeuf mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, ircuf shawr-eu jeq-aq, ngar Yeqsur-anr aqdir taf ma laer aer-eu jeq pyeuf-eu mae. Lormav yawhuiq 6 yawnyir 3 khawr-eu 6, yawhuiq 6 yawnyir 3 hawr-eu 6-anr hawsher. Aqdui Yeqsur Kali-euq lafkhoer ircuf khar shawr-eu deuq-aq, Yeqsur shir-euq gar tafler ni shawr-eu kamq-eu jeq pyeuf mae. Khoermirnae, aqdui ircuf khar shawr ngae, aqyawf naeq-aer tiqkawv lof-aer shir-awr duqpanq taq-euq ma laer durler ni kamq-eu ma. Aqdui Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer baqdanae Kali shir-euq khawf ghofdaef lar-eu lof-aer, aqdui ghae ghofdaef lar-awr, tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq ma. Aqyawf shir-euq lof-aer aqdui aqyawf naeq-aer shir nar, aqyawf ghofdaef lar-euq lof-aer aqdui aqyawf naeq-aer ghofdaef lar taef-a. Aqdui iqbax-euq zaqkhav maqpar yageuf-aer, iqbax-euq ghawrmawr heu-anr lavcawv nyani, aqdui-euq nuima yawoer aqyawf naeq-aer lafyaq khoertav kamq shir-euq gar dur-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur naeq-aer shir-awr duqpanq-awr saflar paw ghofdaef lar-euq tsawrhaq, tsawrhaq yawshuif ghaq pyeuflar-euq ma laer aermawf-eu mae. Yeqsur shir-awr duqpanq-awr ghofdaef lar-euq heu smr jeq-anr tafler ni, Kalizaq deuq Yeqsur-anr janlar-euq tsawrhaq deuq ircuf shawr-eu laer lawrbaq-anr ur-ir ngae, Kali naeq-aer shir-euq laer shawr-awr, ircuf-anr daeqpuf ngae, Kali naeq-aer lmqbymr-anr panq-eu laer shawr-awr, ircuf-anr daeqpuf-eu gheudov ngae, Kali naeq-aer ghofdaef lar-euq laer shawr-eu mae. Teumirnae, ngar Yeqsur-anr jan ma laer noeq nar, tsawrhaq heughaq heu smr jeq yamr byan mae. Heu smr jeq mrbyan-eu baqdanae, Yeqsur naeq-aer shir-awr duqpanq-awr saflar paw ghofdaef lar-euq tsawrhaq yawshuif ghaq pyeuflar-euq mae. Teumirnae, ngar Kali-anr jan ma laer noeqcaev nar, aqsurghaq maqkaq, ircuf shawr-eu tsaq mae. Ircuf shawr-eu jeq-aq, yawqha-euq nuima lafkhoer jan-eu jeq bimawr larni lafnyir paw mrdov laf-eu jeq pyeuf mae. Smr jeq tiqjeq, cirlaef naeq-eu garkawv mae. Ghaqkhaer deuq nar-eu gawr-eu tsawrhaq deuq-anr cirlaef naeq-eu mae. Aqyawfmaf dov-ir-awr, guiqlanq dawq maeqmaeq-aer, yawqha iqbax yawqha noeqpov noeqpar-awq laer aer-aer naef anrler taq-euq deuq-anr, naef ghawqmyani-anr taedov naeq-awr, nar-eu tsawrhaq ghawqmyani-anr cirlaef naeq-awr lavtaq naeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqdui khawf, Yeqsur-euq zaqlanr deuq lof-aer durni, Kali-anr jan-eu Miqyaer-euq gar mr yaq pyeuf-eu tsawrhaq deuq aqsurghaq maqkaq maqaer, Kalizaq armur-euq aqyuif aqtsu deuq khawf maqaer, cirlaef nya-eu mae. Kalizaq armur lafkhoer tiqpav na deuq narluf gawrluf nar, yawqha-euq Kalizaq armur-anr hawq-eu pyav-eu deuq-anr kurgaq-awr, aqyawfmaf nae Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr-anr ghoeghoe-aer cirlaef naeq-awr, nar-eu khoerghaq-euq gharduq guiqlanq bishar naeq-eu tsaq mae. Janjan-aer guiqlanq shar-eu jeq-aq, nar-eu gawr-eu tsawrhaq-anr bi taqler-awr, Sanqpaq Yeqsur aqyawfmaf-anr bi turlar-awr, aqyawfmaf iqbax anr nar, aqyawfmaf-euq iqbax khawf pyaeqnaeq taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nargawr taqler ngae cirlaef-euq mirnae maqngeur-a. Jan-eu baqdanae mirnae taqler-eu mae. Cirlaef-eu-aq, Yawsanr Miqyaer khawr-eu Miqyaer nargawr bi taqler gar toeqmaeq-eu anaeq-eu jeq pyeuf mae. Oeq jeq tiqjeq, Yeqsur-anr noeqkeuv-awr jaq-eu garkawv mae. Yeqsur-anr noeqkeuv-awr jaq-eu-aq, Yeqsur nae kharmr kharshar-eu jeq-anr noeqkeuv-eu aryamq mae. Tsawrhaqzaq nae aqdui-euq iqbax gharduq Yeqsur-euq ghawrmawr-anr lafyaf khoertav taftaeq-awr, aqkuir aqlaf-anr smr saeq taf-awr, byagha-anr ganq nae cawv-awr, siq bi yoerle-euq mae. Teumirnae, Yeqsur-anr noeqkeuv-eu yawbui janr ngae, Yeqsur-euq ghawrmawr aqdui-euq iqbax gharduq lawrnaeq laf-euq Yeqsur-euq shaqjir khawr-eu Yeqsur-euq siq yoerle-euq gar-anr bi tafler-eu gharduq, Kalizaq deuq kaqmur dzaq-awr, aqgaf jav-eu yadawr-euq mae. Kaqmur-aq, aqdui-euq saflar nargawr lavsav-awr bi taqler-eu gharduq, pyaeq-ir pav-ir-awr cawv-ir-euq Yeqsur-euq ghawrmawr-anr aermawf-eu mae. 1 Beqtuvluv yawhuiq 2 yawnyir 24, yawhuiq 2 yawnyir 24 lafkhoer-eu, aqyawf darkawq lafyaf khoertav kamq shir ngae, aqyawf ghawrmawr lafkhoer aqdui-euq iqbax pyaeq-awr kamq shir-awr piqdzaeq-euq mae. Aqdui yawqha-euq iqbax-anr yawqha shircaev-awr, yawtsaq yawdawr dawr-aer yadaef ni, Yeqsur kamq shir dan naeqlaf-eu mae. Aqyawf yanar yagawr-awr yadaq-eu dawqtawvluf, aqdui nae mrlaeq mrcar-euq iqbax baqdanae mae. Aqdui nae mr-euq yawhaiq jeq arpoeq khaeq-eu khav-eu jeq-anr Yeqsur aqyawf yadaq-eu mae. Yeqsur aqdui gharduq khaeq-eu khav-eu jeq-anr daqdan naeqlaf-eu mirnae, aqdui aqyawf-anr ghoe-awr jan nar, nuisar of-eu mae. Aqyawf nae nar-eu gawr-eu jeq-anr daqdan naeqlaf-eu mirnae, aqdui jawrshar dovlar-euq ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqgaf jav uir-aq, aqdui-euq saflar nargawr-anr tsiqshawr-awr, nargawr bi taqler naeqlaf-eu Yeqsur Kali-euq siq-anr aermawf-eu mae. Aqdui tsawrhaqzaq iqbaxzaq pyeuf-eu mirnae, Yeqsur aqyawf-euq ghawrmawr shirdan lawrdan naeqlaf-eu-aq, aqdui-euq saflar nargawr lavtaq naeq-eu gharduq mae. Yeqsur kamq shir ngae, yoerle-euq siq-aq, aqdui-euq iqbax-anr tsiqshawr-awr, saflar nargawr bi taqler-eu gharduq pyeuf-eu mae. Teumirnae, aqdui aqyawf-anr janlar-euq tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, Yeqsur-anr noeqkeuv-awr jaq ngae dawr ngae, yawqhar yawqha yawmuiq-aer tsermr-awr yadzaq yadawr-euq mae. Kalizaq armur Kali-euq ghawrmawr pyeuf-eu mirnae, ghoer-eu gaq-euq lafkhoer nuima tiqsiq taef-aer yataq-euq mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 10 yawnyir 16, 17, yawhuiq 10 yawnyir 16, 17 lafkhoer, ghaqkhaer Pawrluv Kalizaq armur-anr aernaeq-eu, aqdui Yeqsur Kali-anr noeqkeuv-eu bawq-iq jaq ngae, Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqkeuv-awr dawr-eu khmqmaq-anr tafler-awr, ngar heulof-aer aer-eu ma. Aqdui khmqmaq khoer ciqdanr ngae, Kali-euq siq-anr tafler-eu jeq pyeuf-eu mae. Kaqmur ngawqpyaeq-awr jaq ngae, Yeqsur Kali-euq ghawrmawr-anr aqdui tafler-eu jeq pyeuf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui tsawrhaq ghawqmya ghaq pyeuf-eu khawf, kaqmur tiq yav taef-aer jav-eu mirnae, aqdui dawqtawvluf ghawrmawr tiq mawr taef-aer taf-eu mae. Kalizaq armur lafkhoer tiqkhaeq maqtaq ni gar heu khmq yamr-eu mae. Aqdui kaqmur khoer jaq-awr khmqmaq khardawr ngae, Sanqpaq Yeqsur zafkale ngae keuvni, aqyawf nae aqdui-euq gharduq kamq shirdan naeqlaf-euq gar noeqmawr noeqkeuv-awr sarkir kamq-eu jeq pyeuf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, bawq-iq heu khmq mr-eu laer Kalizaq armur naeq-aer ghawqler ngae, yawqhar yawqha jeqhuq sharsawr ghaq mirtsa kaqmur jaq-awr khmqmaq ciqdawr-eu tsaq mae. Sanqpaq Yeqsur-anr yawzeu maqbaw-eu lafkhoer, aqyawf-euq ghawrmawr-anr taf-eu kaqmur khawr-eu khmqmaq khar ciqdawr-eu tsawrhaq, Sanqpaq Yeqsur-euq ghawrmawr hawr-eu aqyawf-euq siq-anr yaeqbawq saerlu-aer ghae-euq nar, iqbax anr-eu mae. Teumirnae, ircuf shawr-eu nga laer-aq, yawlaeq yawca iqbax mrbanq taq-eu jeq jav-eu khawf, armur maeqshi, Miqyaer maeqshi maqpyaeqdov ni, bawq-iq heu khmq mr-eu lafkhoer gawqler-awr jaq nar dawr nar, yawqhar yawqha-euq khoertav iqbax keuvle ni mr gar dur-eu mae laer Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq dzeur yaf-eu deuq noeqtaq ma lor. Aqjeq-euq garkawv yagaq te. Tiqjeq-aq, ircuf shawr-eu garkawv mae. Ircuf aqjeq mirnae yashawr ta. Yeqsur shir-awr duqpanq-awr ghofdaef lar-euq gar tafler ni Yeqsur-anr janlar nar, smr jeq yamr-eu jeq pyeuf mae. Ircuf-anr uvir-eu, daeqpuq-eu, gheudov-eu heu smr jeq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Yeqsur-anr noeqkeuv-awr jaq-eu jeq mae. Smr jeq tiqjeq-aq, aqlaf bafdav-awr cir laeqnaeq-eu jeq mae. Cir laeqnaeq-eu jeq-aq, Yawsanr Miqyaer nargawr bi taqler gar toeqmaeq-eu, anaeq-eu jeq pyeuf mae. Uqcif ciqcur-aer ngae mir, Miqyaer-euq guiqlanq guiq-awq. Muiqdui dui-eu Miqyaer-euq ghoe gaq dzer ngaq-anr bi laf gar, Miqyaer-or, ngar dawq diq-awr, sanqbof car-awr nae jaceuq. Ngaq-euq nuima Miqyaer-anr jaceuq le ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yasiq nya-eu ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yajan laf-eu ma. Gawqjawq uqduq-anr jawrluf ngae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Uqcif ciqcur-aer ngae mir, Miqyaer-euq guiqlanq guiqhaw, muiqdui dui-eu Miqyaer-euq ghoe gaq dzer ngaq-anr bi laf gar, Miqyaer-or, ngar dawq diq-awr, sanqbof car-awr nae jaceuq. Ngaq-euq nuima Miqyaer-anr jaceuq le ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yasiq nya-eu ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yajan laf-eu ma. Gawqjawq uqduq-anr jawrluf ngae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq-aq, Yeqsur-anr yasiq nya-eu ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yajan laf-eu ma. Gawqjawq uqduq-anr jawrluf ngae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. Ngar Yawqghaq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yasiq nya-eu ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yajan laf-eu ma. Gawqjawq uqduq-anr jawrluf ngae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Gawqjawq uqduq-anr jawrluf ngae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Shaqzanq dzae-awr ngamaf guvni, Yeqsur-anr ngar cantae le-eu ma. Shaqzanq-anr ngar yatanq puq-eu khawf, maeqnan paw ngar maqtanq khawf le. Yamq lawq tiq ghaq-iq maqdawq naeq lar, jawrlav dovle-awr aqpaf gaqluf, yamq lawq dzeur-ir-awr mqmir parlar luf, ngaq-euq daefzir Miqyaer-anr zifluf ma. Ghaqbav-eu jeq-anr byaerdzae ya-awr, Miqyaer-anr ghaq yur yawr, noeqshaq-eu jeq-anr byaerdzae ya-awr, laqkhaq tiq caer canr-eu ma. Tiqpov tiqnav Sanqpaq Yeqsur-anr cantae luf-eu heu-aq, noeqshaq-awr noeqzanq lar-eu mae. Tiqpov tiqnav-aq, myavbi yoelef-euq mae. Aerkhawf, yawmuiq-aer hawkhof ghae nar, Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr aqdir aqmar cawba laf law hawr-eu nga. Sanqpaq Yeqsur-anr cantae luf-eu paeqzar khoer-aq, zawq-aer hawmuiq law hawr-eu nga. Sanqpaq Yeqsur-anr cantae luf-eu paeqzar deuq-aq, nav-iq hawmuiq-eu nga. Tiqpov tiqnav myavbi yoerler. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Ngaq-euq Miqyaer-anr jaceuq-eu